معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله، روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا أثابكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا أجركم الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. اللهم قو الإسلام والإيمان من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وانصرهم على المعاندين. رب اختم لنا منك بالخير، ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي أمرنا بالصلاة والتسليم على أفضل خلقه سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد القائل من صلى علي مرة صلى الله عليه بها أشرا صلى الله وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Hadirin jamaah salat Jumat, adik-adik santri yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hafizakumullahu jami'an. Hari ini, saat ini kita sedang berada di salah satu bulan istimewa, yakni bulan Rabiul Awal. Bulan yang tentu sangat tepat untuk dijadikan sebagai momentum untuk senantiasa mengkaji dan memperdalam tentang sirah nabawiyah, sejarah perjuangan dan perjalanan hidup baginda Nabi Muhammad SAW. Juga bulan yang tepat untuk menggugah jiwa, mengenal jasa-jasa besar baginda Rasulullah SAW bagi kehidupan umat manusia. Laulaka laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Bulan yang tepat bagi kita untuk terus belajar, menambah rasa mahabbah, rasa cinta kepada Rasulullah SAW. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah, setidaknya ada dua hal yang harus kita jaga dalam rangka untuk belajar sekaligus berusaha untuk menambah rasa mahabbah kita kepada Rasulullah SAW. Yang pertama adalah man ahabba syai'an aktsara min dzikrih. Berarti salah satu cara untuk belajar mewujudkan, menumbuhkan rasa mahabbah adalah bagaimana kita banyak-banyak menyebut baginda Rasulullah SAW. Yang kedua, at-ta'assi wal iktida bi sunnati Rasulillah, mengikuti segala teladan ajaran sunnah baginda Rasulullah SAW. Dalam khutbah kali ini, poin pertama, man ahabba syai'an aktsara min dzikrih, memperbanyak menyebut orang yang kita cintai, yang akan kita bahas dalam khutbah singkat ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Amin rabbal alamin. Menyebut Rasulullah, ada aturan syariat yang mengajarkan dalam bentuk syariat bersolawat kepada Rasulullah SAW. Salah satu ibadah istimewa dan utama yang dihadiahkan Allah kepada umat Nabi Muhammad SAW, bersalawat adalah min khasais ummah Muhammadiyah. Salah satu bukti keistimewaan salawat adalah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ahzab ayat 56. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah, perhatikan rahasia dan keunikan redaksi ayat di atas. Yang pertama, sebelum Allah Subhanahu wa taala memerintahkan orang-orang yang beriman bersalawat kepada Nabi, maka Allah dan para malaikatnya lebih dahulu meneladankan bersalawat kepada Rasulullah SAW. Yang kedua, jika Allah memerintahkan umat Islam melaksanakan salat, melaksanakan haji, menunaikan zakat dan lain sebagainya, maka Allah tidak melaksanakan salat, tidak melaksanakan zakat, tidak melakukan haji. Tetapi manakala Allah Subhanahu wa taala memerintahkan umat Islam untuk bersalawat kepada kekasihnya, maka Allah dan para malaikat lebih dahulu bersalawat kepada baginda Rasulullah SAW.
Ini menunjukkan betapa istimewanya bersalawat kepada Rasulullah SAW. Di antara sekian banyak keistimewaan bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW yang kita sampaikan dalam khutbah singkat ini adalah, yang pertama, bersalawat akan mengundang turunnya rahmat dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah bersabda, "Man shalla alayya marratan sallallahu alaihi biha asyran." Barang siapa yang berselawat satu kali kepadaku, maka Allah akan membalasnya dengan 10 rahmat, 10 kasih sayang Allah. Hadis riwayat Muslim. Bagi orang yang beriman, sungguh tidak ada anugerah yang paling berharga dalam hidupnya selain hanya ingin mendapatkan rahmat, kasih sayang dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Dan bersalawat merupakan salah satu cara, jalan yang cepat untuk mendapatkan rahmat dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah. Yang kedua, memperbanyak salawat akan menenteramkan hati dan fikiran, dimudahkan segala urusan, mencerdaskan akal dan fikiran, serta meluaskan rezeki yang halal dan barakah. Dalam riwayat disebutkan, "Man asrat alaihi hajatuhu falyukthir minas salati alaihi fa innaha takshiful ghumuma wal ghumum wal kurub wa tuksirul arzaqa wa taqdil hawaij." Barang siapa yang hajatnya sulit tercapai, hendaklah memperbanyak bersalawat kepada baginda Nabi, sebab itu dapat menyelesaikan kerisauan, kesusahan, keberatan dan kegundahan hati. Selain itu dapat memperbanyak rezeki dan hajat bisa tercapai. Yang ketiga, memperbanyak membaca salawat akan menjadi wasilah untuk mendapatkan syafaat pertolongan baginda Rasulullah SAW kelak di hari kiamat, serta syafaat pertolongan aulia syuhada yang pada hakikatnya bersumber dari syafaat baginda Rasulullah SAW. Rasulullah bersabda, "Ya ayyuhan nasu inna anjakum yaumal qiyamah min ahwaliha wa mawatiniha aktsarukum alayya salatan fi darid dunya. Awlan nas bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan." Rawahu Tirmidzi. Wahai manusia, sesungguhnya orang yang paling berpotensi untuk selamat di akhirat kelak adalah dari huru-hara akhirat dan tempat-tempat persinggahan hari kiamat adalah yang paling banyak bersalawat kepadaku. Sesungguhnya orang yang paling dekat denganku kelak di hari kiamat adalah mereka yang paling banyak membaca salawat kepadaku. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah. Yang keempat, memperbanyak salawat akan menjadi thariqah, jalan pintas, jalan yang cepat untuk mengantarkan seseorang menuju hadrat Allah Subhanahu wa taala. Syekh Yusuf An-Nabhani dalam salah satu kitab beliau, Afdhalus Salawat ala Sayyidis Sadat, beliau menyatakan, "Wa'lam ya akhi anna tariqal wusul ila hadratillah min tariqis salah ala nabi sallallahu alaihi wasallam min aqrabit turuq." Ketahuilah wahai saudaraku, sesungguhnya jalan wusul menuju hadrat Allah melalui memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan jalan pintas yang paling cepat. Oleh karena itu, bagi kita yang tidak masuk tarekat tertentu atau belum mendapatkan seorang mursyid, guru pembimbing rohani menuju Allah, maka istiqomahlah untuk memperbanyak membaca salawat. InsyaAllah karamah dan keistimewaan salawat ini akan menjadi mursyid, menjadi pembimbing kehidupannya, baik karena rohaninya menjadi baik karena rohaninya senantiasa tersambung kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima, membaca salawat merupakan amal ibadah yang sangat mudah dilakukan serta pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Adimis salata 'alan nabi Muhammad faqabuluha hatmun bila taraddudi. A'maluna bainal qabuli wa raddiha illa salata 'alan nabi Muhammad. Teruslah bersalawat kepada Nabi. Tekunilah bersalawat kepada Nabi, karena pasti akan diterima tanpa keraguan sedikit pun. Sesungguhnya seluruh amal ibadah kita masih di antara diterima dan ditolak kecuali bersalawat kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Pertanyaannya, mengapa salawat itu pasti diterima? Maka jawabannya adalah karena Allah Subhanahu wa taala tidak memandang dari mana salawat itu meluncur, dari lisan siapa salawat itu keluar, tetapi yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah kepada siapa salawat itu dipersembahkan, yakni kepada kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin lidah kita sering berdusta, hati keruh dan berkarat karena maksiat, tapi saat bersalawat meluncur dari lisan kita, pasti tersampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena Allah menghargai, mencintai kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah. Oleh karena itu, marilah kita selalu menekuni salah satu amal ibadah yang utama ini, yakni bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terutama pada hari Jumat yang para ulama menyebutnya sebagai Yaumus Salawah. Hari Jumat adalah hari bersalawat. Rasulullah bersabda, perbanyaklah membaca salawat kepadaku pada hari Jumat, karena salawatmu akan dihaturkan kepadaku. Hadis riwayat Abu Daud. Dalam riwayat lain dikatakan, barang siapa yang istiqamah membaca salawat sebanyak 1000 kali pada hari Jumat, maka lam yamut hatta yara maq'adahu minal jannah. Dia tidak akan wafat sebelum dia mengetahui di mana tempatnya di surga kelak. Semoga kita jadikan Allah Subhanahu wa taala termasuk hamba-hambanya yang senang bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalami kalamullahil malikil alam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillah alladzi amarna bil ittihad wal i'tisam bihablillahil matin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu al-mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin sallallahu wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa alamu anna Allah shalla ala nabiyyi qadima wa amarna bidzalika irshadan lana wa ta'lima. Faqala azza min qail inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا واهب العطيات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين وأصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم آمنا في ذرنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم ادفع عنا البلاء
والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدتنا هذه خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهاكم عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله عز وأجل وأكبر.